wen-iniɣ, balak ad nawi ɣef diɣen ɣef kra les pages Facebook. Oui, les pages Facebook. Llant kra, vraiment, xedment iɛǧaba, tella yiwet la page qqaren-as les JSK Fan, JSK Fan, tewwet-d dɣa, tewwet-d deg-i akk s iman-is, tekteb-d leketba, ya Laṭif, ma tebɣam ad tt-id-twalim, d acu i tekteb, tsemma, terra-yi d aqjun, ulac acuɣef, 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 hata d acu i tekteb, twala, رسالة إلى هذاك الكلب اللي ينبح كل يوم في يوتيوب، d nekk i yesseglafeɣ di YouTube, umbeɛd, menacin dihina belli ma ɛawdeɣ-d hedreɣ-d ɣef la page-akini, ay ibrun. Ay ibrun waqila. Donc, nniɣ-as, bon, llan wid i s-id-yerran, llan kra rran-as-id déjà, voilà, kam dakini, Dda Muḥ, yenna-yas, il parle en direct, et toi tu te caches derrière l'écran. Dda Muḥ, un homme libre, même JSK, il critique en direct. Wayeḍ diɣenni yerra-yas-id, Kusayla Buǧemɛa, yerra-d, llan wid i d-yerran, ɛla kulli ḥal, aynat. Nekni d acu ara sen-nini kan. Ticki une page kam takini, voilà, JSK Fan, hata amek ara sen-nerr kan nekni, ur ilaq ad qqaren nutni c'est des fans n la JSK. C'est axir, imi féliciter Si Rebbi, ad uɣalen Si Rebbi fan, c'est plus juste. Icba-k Rebbi, akka kan i axir. Acuɣef? Axaṭer féliciter le staff technique, donc, n Si Rebbi, donc, c'est JSK fan, ilaq ad tuɣal Si Rebbi fan, akken i axir, bac tilufa ad d-binent akken iwata. Umbeɛd, les menaces i d-ttmenasin, ayen teṭṭfem fell-i, serrḥet-as-id. Nekk aql-i ttbineɣ-awen-id cclaɣem-iw dakini, tettwalim-iyi-d, ulac tuffra, ayen ulac acu i d-nniɣ fell-awen, tura ma tfehmem taqbaylit, ulac acu i d-nniɣ fell-awen, nniɣ-d kan belli féliciter le staff technique n Si Rebbi, lmeɛna-s féliciter Si Rebbi, imi champion, lweqt i deg ilaq imi d les fans n la JSK, ad ceɣlen d la JSK, acuɣef la JSK ur tt-id-iṣaḥ wara, alors qu'il ilaq ad tt-id-iṣaḥ wayen lɛali. Eh ben, ma tḥemmlem la JSK, ma d les fans n la JSK, ilaq ad tdafɛem akken tdafaɛ la page-nni, amek i s-qqaren, 7 étoiles, waqila. Voilà, JSK 7 étoiles, voilà d acu i d-tekteb. Xas akken i mxalafen d Crif Mellal, xas akken mxalafen d Crif Mellal, meɛna ketben-d un article s lmizan d lɛali, iɛǧeb-iyi personnellement, ayen d-nnan, ketben-tt-id, Boutella, ketben-tt-id. Donc, c'est clair et net. Pourtant, ttxaṣamen, wikini d ixṣimen n la JSK, d ixṣimen n Crif Mellal, d ixṣimen n Crif Mellal, widak-nni wwten-d, ur bɣan ara ad semɛen lḥeqq, d yiwen kan i yellan. Acuɣef ara d-désignin, acuɣef ara d-désignin la FAF tura akkagi s lɛejlan, les équipes ara irepresentin Lezzayer, lweqt i deg les sanctions-nni disciplinaires i teṭṭalab la JSK ad tent-xedmen bac ad d-tbin lweḍɛiyya n kul terbaɛt deg umkan-is n ṣṣeḥ. Acuɣef ur terǧa ara ad tent-xedmen, wa s-demander i la commission de discipline n la LFP, i ttazzalen bac ad ttnejmaɛ ticki JSK ad d-tewwet s leqseḥ, ticki d ayen yeɛnan Sṭif neɣ Lmuludya, mazal ur d-rran ara ddehn-nsen ar wayakini. Anda truḥ la commission de discipline-nni bac ad d-tessufeɣ ṛṛay-is deg wayen i d-yeḍran? Donc, wakini ilaq ad tuqem. Tella